Viewers khan, sob ke welcome back kuri ase notun video de. Morom pra moi la background de nasai dibi kone etu koi di ase, kothai hunibi kone etu request kuri ase. Bishi manu pra jani na thakibo pare. Actually, moikhan biya khobor ekta piche de ekta, ekta piche de ekta, ami khan Naga manu logot de bi bishi log pa toh huni ase. Itya bi moikhan bishi manu huni na thakibo, ami khan Naga chukri ekta logot de, student ekjon logot de, Karnataka, Bangalore tate najana manu pra biya kam kurishe koina, etu la khobor ajikali bishi etu opor de kotha kuri ase. Etu huni kena niche bi bishi mon biya pai, aru mon dukh bi bishi mon dukh ase. Etu la kahani moi olop eneka koi dibo. Tai khan Sunday aro Saturday etu laga major laga hobo, tai khan rati de student khan tai khan party de jai ase, tate para khora time de, tai khan toh gari de khorai ase koishe, toh khora time de auto logot de olop tai khan laga lagi howa karne jhagara kuri ase koishe. Etu time de police khan aha karne ekta chukri toh koile, kun toh etya victim hoi kena ase, tai toh koile tai la friends khan ke bi nakoi kena bike pra jai ase koi ase. Toh bike pra ja toh koile aro bi tai aro dusra wala aro bike te change kuri ase. Eneka change kura toh koile najana manu ase koi kena tai ke loi jai kena Tata khan park kura laga osor te loi jai kena tai ke biya kam kurishe koi kena eneka laga mon dukh kotha. Aro etu time te tai pra tai laga friends khan logot te alarm message khan pathai kena tai la friends khan toh tai laga location check kuri kena aha time te tai toh pura kapra khan napindi kena eneka bishi mon dukh laga kotha etu huni ase. Tai opor te biya kam kuri kena. Aro police khan pra etu toh koile mota ke bi phat dhuri loishe koi ase aro kun toh etu victim ase tai bi hospital te pongajabole parishe koina etu la khobor ami khan bishi etu alag alag te etu huni ase. Etu manu toh koile, victim toh koile, moi galti howa nai koile, final year laga student ase koi ase, mane bachelor computer application laga, etu laga student ase koi ase. Etu karne bishi mon dukh, moi age te koa nishina, mon dukh ekta piche te ekta, biya khobor ekta ekta bishi ahi kena moi eneka thaki ase. Moikhan YouTuber khan moikhan pra toh koile dusra eku modot dibole nai. Etu karne eneka log napabo karne ami khan toh koile para tak toh koile ami khan dusra help kuribole napara karne moikhan toh awaz uthai. Ami khan hoshiar hobo nimite koi de, awareness thakibo karne koi de, hoile bi eneka log pai thake. Aji bi eneka log pa huni kena bishi mon dukh lagi ase. Bahar laga, tate laga manu khan pra toh koile, kuntu tribe ase, kuntu ama baba ase, etu najanibo, hoile bi Naga manu ase, Naga maiki ase, etu hunibo. Aru moi Naga maiki khan ke ekta request kuribole mon jai ase, sob ke nohoi. Itya tak Naga mota khan bahar te thaka manu pra etu itya biya kam kuri dishe koile, itya tak toh huni pa nai. Chutu mutu toh thakibo pare, hoile bi eneka dangor khan toh koile huni pa nai. Hoile bi kile Naga maiki khan toh koile alag alag biya khobor khan ami khan Nagaland opor te eneka ani thaki koi kena moi bishi shock khai ase aru bishi asurit lagi ase. Ama baba pra apuni ke kile manu la jaga te kitab puribole pathai de, explain kuri kena apuni ke kile koile hope ase toh ama baba. Ama baba pra napara laga apuni paribole dibi. Dusra manu pra napara laga apuni pra paribole dibi koina apuni student khan opor te khali ekjon ke koa nohoi. Ami khan Naga sister khan, brothers khan ke pathai de toh. Etu time te apuni bahar te enjoy kuri kena ama baba logot te bodnam biya anishe koile ama baba khushi pabo na mon dukh kuribo? Ama baba pra bi apuni moi ke poisa di kena bahar te pathai ase, puribole di ase. Iman dukh pra ama baba nichu khabole laga apuni ke di ase. Manu la age te apuni kapra biya lagabo bali koi kena nichu laga kapra lagabole laga ama baba pra apuni ke pathai kena eneka puribole de, eneka bohibole de. To etu time te ama baba la morom toh najani kena khali enjoy kuribole he eneka bhabi kena beraishe koile toh eneka bhal toh log pabo na. Enjoy kuribo lage, na kuribi laga nohoi, hoile bi nijor laga jaga, manu la jaga toh bishi alag ase. Moi hodai koi thake moi la channel te bi, Isor jania jaga tak te bi biya olai thaki ase koile toh Isor najania jaga te toh kile nolabo? Manu la suku alag ase toh. Ami khan as a Christian, ami khan etu preach kuri thake. Ami khan la suku sapha kuribo lage. Ami khan la mind sapha kuribo lage. Ami khan la mon sapha kuribo lage. Pratna kuri thake. Kile koile etu khan suku pra, mon pra, bhabna pra pap toh kuri toh. Etu pra shuru kuri kena manu laga life te dukh ahi toh na. Aro moi morom pra moi ami khan sisters khan logote bahar te thaka khan opor te bi request kuribole mon jai ase ki nijor laga life te biya ekbar log paise koile apuni moi laga life te koile piche te banabo koile bi napara laga situation ahi jabo de. Etu karne tate laga side laga indi bi ami khan Nagaland te bi bimar alag alag biya bimar khan dhura manu bishi ase. To tate laga manu khan bi nijor bimar thaki kena manu ke bi tahan lagai dibole mon ase. Manu karne tahan ki care kuribo, nijor karne bi care nai. To enika plan banai kena tate tahan alag alag apuni moi laga life te dukh digdar dibole enika kura laga plan te nagiribi de, moi etu kobole mon jai ase. To share kuribi. Bible te kowa toh apuni moi ke khabole laga Saitan toh koile muk khuli kena chelai kena rukhi ase kowa toh koile Saitan koise koile toh koile manu koi ase toh. Manu para hi Saitan la kam toh kore toh. Saitan toh ahi kena tai nijor kuribo naparibo. Hoile bi manu ke gusi kena etu Saitan para kam kuri toh. Etu karne bahar te thakia manu khan, khali bahar te nohoi, ami khan Nagaland bhitor te thaka khan, ami khan laga Naga maiki khan, Naga maiki khan koile sob ke kowa nohoi, biya pabole nohoi. Hoile bi kile koile bahar te hoise koile toh Naga maiki khan manu para enika naam loi toh. Etu time te khali maiki khan ekla ke bikha nohoi kena mota khan, moi khan ke bi bikhai toh kile. Moi khan toh Naga maiki hoile nijor laga didi bhoni enika moi khan accept kore toh. Etu karne ketia biya khobor ahibo, sorom lage toh. Aru manu khan toh koile enika rati te bera khan toh koile bhal maiki, nohole bhal manu ase bhabna nokore toh. Apuni moi bhal hoi kena beraile bi rati te bera, aru enika khushi khushi party khan te jai kena enika enjoy kura khan toh koile bhal manu ase accept nokore toh. Kile koile ami khan Christian laga kitab te, Bible te manu ekta toh kapra kineka pindibo lage, etu bi koi kena ase toh. Manu ekta laga attitude kineka thakibo lage, etu bi koi kena ase toh. Character kineka thakibo lage, etu bi koi kena ase toh. Etu khan ami khan bahar te thakile bi moi khan Christian manu khan morom para moi khan etu follow kuribi de. Manu sala suku para pap toh bukhe. First toh dikhi toh, suku para dikhi na tate para he manu laga dimag te ahi kena, mon te ahi kena etu bishi te physically biya kam kure toh. Etu karne apuni moi laga life te manu para apuni ke sa time te biya bhabana para sabole laga type te apuni moi laga jiban nathakibi. Bahar laga manu khan kineka hobole boi ase, hobole dibi. Hoile bi apuni moi Christian laga family para ahishe, apuni moi laga dressing hobi, manu para apuni ke hangsai dile bi eku nohoi, hoile bi apuni moi Christian laga life laga dressing ki ase, eneka boibi. Aro moi ekta kobole mon jai, bahar te thaka manu khan morom para biya log pa bishi te change kuribole try kurile bi eku kam hi nai. Naam biya hoishe, bodnam paishe, eneka ase. Etu karne sabi, modu kha karne manu khan koi, modu kha karne jemela ola nohoi koi. Hoile bi modu kha karne ola ase. Kile hoile etu kha piche te manu laga dimag toh change hoi jai. Change hoise koile nichu ki ase, etu bi pahori jai. Tate para biya toh shuru hoi de. Etu karne ami khan ketia modu khabole time ami khan prarthana kuri na nakhai toh kon bi. Kile hoile etu biya ase jane toh. Hoile bi ami khan bhat khabole time te, cha khabole time te, mangso khabole time te ami khan pray kuri na Isor ke dhanyabad di kena khai toh. Kile etu bhal ase ami khan jane toh. Toh ami khan jane jane kena modu biya ase koina modu khabo. Biya ase koina etu jinis te berabo. Etu piche ami khan biya log paise koile toh nichu hi loss ase toh na. Etu laga upor te ama baba kiman mon dukh kuri ase. Etu karne morom para moi laga message moi etu khan koi di ase. Hoshiar kuribi, dunia toh bishi biya ase. Nichu laga jiban hoshiar kuribo nimite khali Isor ase de. Prarthana kuri kena Christian laga niyom ki ase. Nichu laga ghor te nichu kineka thaki ase, discipline eneka thakibi. Aru manu para ki koi ase sob namanibi. Aro specially manu din tak te bi manu duri na biya kam kore manu la jaga te. To rati to manu kile na kuribo? Etu karne hoshiar kuri na berabi de koina ami khan bahar te thaka ami khan Naga sister khan upor te etu koi di ase. Enika biya log napabo karne ami khan sob awaz uthabo lagi ase. Kun manu para biya kam kurise, etu bar etu situation to koile police khan para bishi bhal kam kura huni pai ase. Hoile bi age din te bi alag alag khan cases khan bishi olaise. Hoile bi ki hoise najane kena harai jaise. Aru aha laga din te enika laga biya ami khan Naga manu logote nohole North East manu khan logote log napabo karne ami khan bi awaz to uthabo lagi ase. Manu laga life ekta ke biya kam kuribole kun laga bi right nai. Manu kineka dikhi le bi, kineka dagi le bi, etu ami khan para awaz uthabo lagi ase koi kena sob manu ke etu bi koi di ase. Aro victim aro victim la family karne bi prarthana kuribole napahoribi koi kena etu koi di ase. Dunia khan ke Isor bless kuribo. Thank you. Aro notun video te log kuribo etu koi di ase. Hoshiar thakibi.